Og hérna meðfram þessum vegi rótodendron eða lyngrós sem planta hérna og þær eru byrjaðar að blómstra og eru hérna mikið fallegar. Nú, það má sjá að það stendur ennþá á trjánum frá því síðasta ár gömul fræhús en það nú ekkert inn í þessu, þetta allt löngu opnað. Hann nú bara allir í blóma hérna upp. Og mikið á knúpum á leiðinni.